Yes, and here we are once again. Balimi, I think here ndizothetha nje isintu. Yabona apha ngumdidiyelo, yintlama le, sithi yintlama ngesiXhosa, bathi yintlama, andazi ngesiZulu ukuthi bangathi yini. When you make sour porridge, this is mealie meal and this is the water. This was done months ago. So we had the porridge and everything. So I left a bit of intlama, as you can see, nanga manzi akhona. So I just found this somewhere at the back where I had stored water, because recently we didn't have water. So I've got about 5 liter lapho ngistora khona amanzi. Okay, nonetheless. Now, as I was inspecting igadi, ndathola ukuthi I've got i-powdery mildew kwi-butternut yam. And yes, of course, i-butternut yam, mina, I hang it because I've got a problem with inkawu. But the thing is, ngicela ukubuza abantu benkosi. Khona umuntu othe, the reason abantu, especially us thina, abantu abantsundu, intlama yayixovwa, ididiyelwe, kwenziwe lento bathi isidudu esimuncu, and then the leftover of esi sidudu kuzokwenziwa inqodi, something like amarhewu ezophuzwa right through the day. Abanye bathi incwencwe, abanye bathi itini, inamagama amaninzi. You can didiyela with imilimili or amabele. That's all I know. We used to use thina imilimili or amabele, amabele esasekhona. So le enzyme eyenza ukuthi intlama ibile njengamasi, amasi, some people bazothi hayi lubisi olubolileyo, yintusi ebolileyo, but it has to bola ngendlela ethile because ibekwa in a dark, cool egumbini. Ngexesha lokhokho mhlambi bebezoyibeka kuronta, uronda vele. So I found this and I was thinking ke ngoku ukuthi, oh, so masiqala apha. So this person wathi ke yi-enzyme ethile lena ne elungisa the lining of the stomach, yikho idliwa, hayi ukuthi ibole, ifementile, you understand? So mina ngoku I'm thinking ukuthi ndizothatha ke ngoku umfemento lo, yabo, la manzi ndiwacwenge la angaphezulu. Ndisaba nokuyivula leya nto leya ngoba inoba iphunga nje lizoba pungent, and ijar yam is i-airtight, zezi zikanje. So ndifuna ukuyivula ke bazalwane, nani nibone, enzela ukuthi ngoku uma isiqhuma, uyabona, if ndiyontinga ndiyowela le elwandle or ndiwela kamakhelwane, bethunana nindisindise, nindisave. Makhe sivule ke apha and ndizarhogela ke bazalwane, enzele nilive ivumba ukuthi linjani, uyayibona. Ewe, xa i-within i-period leyo, hayi inuka kamnandi shame. Umntu oyaziyo i-sour porridge, isidudu esimuncu, uzoyazi into endithetha ngayo. Khawuthi ke ndisondele ndirhogele. Yeah. Yes. Ingapha ayinuki. Yabona iphunga lakhona, it's not like umbolo. Ndisayiva nangoku. Ilapha kwinantsika, kwiinwele zekhala, zempumlo. So le nto njengoba ingaka, kuthiwa ke it's really a lot. And enye into endiyibonayo, abakabikho oonopitsho-pitsho, uyabona. It's like mawenza ii-cuttings, ubeka amanzi phaa, sooner or later, within 3, 4 a week, sekukhona i-life that is oonopitsho-pitsho, something eswimayo, uyabona. So I don't think bakhona apha ngendlela endibona ingathi bakhona, but if bakhona ke ndizobacwenga. And then what I'm going to do yer, iyanuka nantsi into babhem. Awuthi siphinde sisilishe. Ndizoyigalela kwi-spray bottle esingu-5, 5 litre. Into endizoyenza, ndizoyenza nje indigenously, andizumeasurisha. Ndizothatha u-5 litre, i-spray bottle seyingu-5 litre vele. So into endizoyenza, I'm going to take icephe lokudla, isipuni, laba bangalaziyo icephe. Ndizawuthatha isipuni, so ndizonqandwa ngumoya, mhlawumbi ndizothi qompi 1 spoon, ndithi qompi 2 or ndithi 3, kuzodiphenda nakwiphunga, because even if ndingathi 1 qompi wecephe, if iphunga listrongo, then ndizawulandela umoya nje ukuthi unjani, and then ndispraye ke le butternut le, yabo. Ndifuna ke ngoku niyibone ukuthi njani. Andikasprayi ngoku, it's just in its virgin diseased. Situation, yayibona nansi. This is all powdery mildew, powdery mildew. And le nto lena ke bathi iyastretcha ke. I think it's some fungus nyana ethile. Ndingazi ke xa kuthiwa ke umdidiyelo yibacteria, mhlawumbi ke laa enzyme iphaa kulaa bacteria yiyo le ezawubulala le fungus. Isikhunta, andazi ndizoyibeka kanjani ngesiNtu. Nantsi, yabo. So ngifuna ubone. So le umsprayo lo ndizowenza this afternoon, and then tomorrow morning bese ndiyabuya futhi, bese ndiyashuta ke ibutternut, ndinikhombise ukuthi izawube njani after ke ispraywe ngamanzi wentlama okwenza umdokwe omuncu, yabo. Mna ke umntu makethetha into ndiye ndikholwa ngo-C, ndingu-doubting Thomases. Ndifuna ukubona. As long as ndiyazi intlama iyadliwa, ina next, but ke it's in another state of inantsika, i-fermentation or isimo sayo, andazi. So yes, so mna ndikholwa ngokubona, mntakwethu, as long as ingabulali, uyayibona. Yeah, this is the powdery mildew. Namhlanje ngolesingaki? Andazi. It's a day somewhere kuMarch. It's the 20 ntonintoni. Yeah, so nayi ke ibutternut, ayikaspraywa, izospraywa ke ngalaa ntlama leyana yokwenza isitutu esimuncu. Yho, ayinuki mtrampem. Yeah, and then ke we'll take it from there.